Merhaba arkadaşlar. Ballı Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuluçka makinesi yapacağız. Yapacağımız kuluçka makinesi otomatik bir makine olacak. Yani yumurtayı çeviren sistem, nem sistemi ve ısıtma sistemi bir kart üzerinden otomatik olarak yapılacak. Tabii kuluçka makinesini yapmak için çeşitli materyaller var. Ancak ben basit ve pratik olması anlamında maliyetini de düşünerek böyle bir köpük kutu edindim. Bu kutuyu arkadaşlar eczanelerde veya ilaç depolarında bulabilirsiniz. Genelde aşı ve ilaç taşımak için kullanırlar. Siz de gidip istediğiniz zaman vereceksiniz. Kuluçka makinelerinde en büyük sorun arkadaşlar nem ve ısı kaybıdır. Dolayısıyla ısı kaybı olduğunda ya da nem kaybı olduğunda tekrar bunu sağlayabilmek için sistem çalışacak. Bu da sizin yumurtalarınıza zarar verebilir. O nedenle dışarıdan gözlemlemek bazen çok avantajlı oluyor. Dışarıdan gözlemlemek için arkadaşlar makinamın ön tarafını burası olarak tasarlayacağım. Ve buraya bir pencere açacağım. Pencere sayesinde de açmadan kuluçka makinamı rahatlıkla kontrolünü yapabileceğim. Şimdi ben sistemi, yani yumurta çeviren sistemi şuraya tasarlıyorum. Nem ve ısı sistemini de şu kısma tasarlayacağım. Ona göre ön tarafta bir pencere açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir çizim yaptım. Şimdi bu pencereyi açacağız. Bu strafor kesme işinde arkadaşlar internette gördüğüm bir ısı yöntemi var. Bunu kullanacağım. Isıyla kesme yöntemi. Şöyle bir araç yaptım. Şimdi bu aracın arkadaşlar her iki tarafına da trafo kullanacağım bu arada. Trafodan gelen çıkış uçlarını bağlayacağız. Ve elektrik uygulayacağız buraya arkadaşlar. Elektrik benim telimi ısıtacak. Isınan telle de straforu kesmeyi planlıyorum. Evet, bir tarafı tamam. Evet, bu da tamam. Şimdi trafoya elektrik enerjisi verelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel bir kesim oluyor. Evet, kesim işi bitti arkadaşlar. Gayet temiz olduğunu düşünüyorum. Şöyle camın oturacağı yeri de belirledim. Ee, Ölçtüm ve camcıdan da buna göre camı kestirdim. Şimdi arkadaşlar bunu silikonla yapıştıracağım ve en az 24 saat kuruması için bekleteceğim. Camı yerleştirdik arkadaşlar. Etrafını silikonla güzelce kapattım. Düzeltmeye çalıştım elden geldiğince. Şimdi 24 saat kurumaya bırakıyorum. Viyoli bu şekilde yerleştireceğim arkadaşlar. O yüzden sensörümün tam yumurtaların ortasına gelmesini istiyorum. Bu sebeple tam orta noktayı bulabilmek için şöyle işaretliyorum. Ve köşelerden orta noktayı bulabilmek için şöyle çiziyorum. Amacım homojen ısı dağılımını en güzel şekilde yakalayabilmek. Yani sensörün kıyıda köşede kalıp da yanlış yerlerden değerler okumasını istemiyorum. O nedenle şöyle mümkün olduğunca orta noktayı bulmak için bu işlemi yaptım. Sonra buradan bulduğum orta noktadan sensör kablosunun geçmesi için bir delik açıyorum. Evet, şu an tamam. Şimdi de kalan kısımda lambalarımı yerleştireceğim. Şöyle bir ölçü alayım.
52 santim. Arkadaşlar 35 ve 15'i işaretledim. Bu noktalardan da lambalarımın ısıtıcı görevini üstlenecek lambalarımın kablolarını deleceğim. Bundan sonra buradan sensör kablosunu geçiriyorum. Buralara da duyuları yerleştireceğim arkadaşlar. Bende iki farklı duy vardı. Birinin montajını yaptım. Diğerini şimdi birlikte yapalım. Kablosunu taktım. Faz ve nötr olmak üzere duyun içerisinde iki tane bağlantı noktası var. Bunların bağlantılarını yapıyoruz. Şöyle geri çekerek kontrol edebilirsiniz kablonun sağlamlığını. Evet, bu da tamamdır. İçeriden de sağlamlaştırmalarımı yapıyorum. Şimdi kabloyu evet, şu anda gayet güzel oldu. Elektronik kartımızın sensörünü çıkardım. Sensör kutusunu açtım. Çünkü sensör kutusu veya buradaki jack ile kapaktan geçirmek mümkün değil. O yüzden sensör kutusunu açtım arkadaşlar. Buradaki lehimleri sökeceğim. Kabloyu geçireceğim. Sonra tekrar lehimleyeceğim. Evet, sensörümüzü söktük. Şimdi kapağın arka tarafından kabloyu geçireceğiz. Bu ses arkadaşlar tam kablo boyutunda delik deldiğimizi gösteriyor. Fazla oradan ısı kaçağımız olmayacak. Zaten sonraki denemelerimde eğer çok fazla ısı kaçağı olursa oraları silikonla kapatacağım. Şimdi tekrar lehimleyerek sensörümü aktif hale getireceğim. Not almıştım sıralamayı. O yüzden direkt lehimliyorum. Çok fazla ısıya maruz bırakmıyorum arkadaşlar lehimlerken. Sonuç itibariyle hassas bir sensör. Evet. Lehimlerimin sağlamlığını şöyle kontrol edeyim. Gördüğünüz gibi lehimleme artık tamam. Kutusuna yerleştirelim.
Evet, böylelikle sensörümüz de hazır hale geldi. Bundan sonraki işlemler elektrik bağlantıları ve gövde ile alakalı işlemler olacaktır. Arkadaşlar, demonte olarak bu viyolu aldım. Viyolun motoru, hareket mekanizması ve vidaları çıktı poşetin içerisinden. Bir de elektrik kablosu. Şimdi birlikte bunu montajını yapalım. Önce ben motoru sabitlemenin doğru olduğunu düşündüm. Evet, bu viyolu makinemde kullanacağım. Evet, strafor kutumun içine viyolumu bu şekilde yerleştireceğim arkadaşlar. Motorda arkaya gelmesi için yerleşim bu şekilde tercih ettim. Şimdi motorun kablosunu dışarıya çıkarabilmek için şuradan işaretliyorum. Ve burayı yine delerek kabloyu dışarı çıkaracağım. Böylelikle viyol için gerekli bağlantıları yapmış olacağız. Makinenin içerisindeki hava akımını sağlayabilmek için şöyle şu bölgeye hava motorunu yerleştireceğim arkadaşlar. Sonrasında da elektrik bağlantılarını yapacağız. Havalandırma fanını kelepçelerle, plastik kelepçelerle taktım. Şimdi kelepçelerin fazlalıklarını alıyorum. Hava akımının biraz açılı olabilmesi için, yani direkt olarak yumurtaların üzerine vurmaması için alt tarafı biraz yükselttim fanın. Dolayısıyla açılı bir şekilde hava akımı oluşturmayı deneyeceğiz. Havalandırma fanının arka tarafından havalandırma deliği açtık arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle bir havalandırma ayarı için güzel bir aparat almıştım. İstediğiniz ölçüde burayı açıp içeriye oksijen girmesini sağlayabiliyorsunuz. Tabii oksijen girmesi, yeteri kadar oksijen alması içerideki yumurtaların gelişmesi açısından çok önemli. Silikonla arkadaşlar burayı sıvayacağım ve aparatın yapışmasını sağlayacağım. Evet, böylelikle havalandırma sistemimiz hazır hale geldi.